Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак хисепе малашне чакармалла мар тесе йышӑнчӗҫ. Паян Министрсен Кабинечӗ 2019 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн палӑртрӗ. Нумай пулмасть Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма хирӗҫленӗччӗ. Ҫакна вӑл ахаль те чухӑн пурӑнакан ҫынсене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессипе сӑлтавларӗ. Ҫакна шута илсе 2019 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталта пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе чакманнине палӑртрӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алена Елизарова. Вӑл ҫын пуҫне 9285 тенкӗпе, ӗҫлекен граждансен 9875 тенкӗпе, пенсие тухнисен 7576 тенкӗпе танлашать. Ҫак улшӑну чӑн малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Вӗсем иртнӗ кварталти пекех мӗн пур пособисене илсе тӑма пултарӗҫ. Паян 107 000 ҫын тӗрлӗ пособи илсе тӑрать. Ҫак хисеп малалла та сыхланса юлӗ, терӗ Алена Геннадьевна хӑй сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков 2019 ҫулта республикӑра бизнес мӗнле аталаннине каласа пачӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗчӗк тата вӑтам услам аталанӑвӗ чӑрмавсӑр мар. Ҫакӑ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансен йышӗ чакнинчен курӑнать. Ыйтӑм палӑртнӑ тӑрӑх, чӑрмавсен шутӗнче тӗрӗслевсем нумайланни, административлӑ штрафсем, налуксем пысӑкки.